vlakovima. Spremi se za vožnju ti, moćni je vlak. Spreman, brz i tako jak. Moćni je vlak. Društvo to baš je bravo. Moćni je vlak. Moćni čas, spremi se i sredi nas. Brzo stižemo u spas. Dobro stvari riješimo zajedno. Prvi ekspres. Veliki skok. Pripremi se, Fej, ovo će biti najveći do sada, jer mehaničar Matko ne radi ništa malo. Čuču, juhu! Super je bilo, Matko. Sada je vrijeme da country vlak pokuša. Jeha! To! Ja hoću sada skakati. Idemo jedan veliki ču-ču za Flickerov prvi skok preko Trubinog mosta. Tako sam nervozan. Ovo će biti... Idemo, Flickere! Uh-oh. Mislim da sam premalen da bi skakao preko mosta. Prvi put kad sam pokušala nisam ni ja uspjela. Ni ja, ali Fej i ja smo bili uporni i vidi sada kako možemo skakati. Onda niti ja neću odustati. Podignite most. Jiha! Jiha! Neću odustati. Malo mi je falilo. Treba ti još malo snage i uspjećeš. A sad sva snaga koju imam. Juhu! Još uvijek ne mogu. Matko, možeš li mi pomoći? Strpi se, Flickere, pomoći ću te svojim vagonom svitlom. Nema veze koliko se trudim. Premalen sam. Matko, znam kako će Flicker skakati kao žaba. Dobro, Flickere, Matko će te povući najbrže što može, a ostalo ovisi o tebi. Spreman sam, Fej. Onda krenimo! Brže! Juhu! To! Juhu! Uspio sam! Skočio sam preko mosta! Znao sam da možeš, Flickere. Idemo proslaviti. To! Samo da još jednom skočim. I opet!